Rimchaksoa sakanti sakprakon changsata ia gitalgipa video-na. Niming da·alni video-de na·simangna anga adita salrangna skang an·chingni A·chik a·songoni gari salna re·ange, Manipurchi gari salna re·ange brange dongenggipa adita salrangna skang social media-rango jangbing banggipako da·alo man·pilahana. Brange dongenggipa mandeko, je mandean gari salna re·ange, Manipurchi gari salna re·ange brange dongengachimna ua mandeko man·pilahana ine social media-o an·ching nikna gita man·a. Indimang an·ching social media-ni manderang, je manderangan iako post ka·achim, dingtang dingtang group-rango share ka·achim, uamangko an·ching gisik ka·tong gimikchi mitelna gita kusi ong·bea. Maina uamang indake social media-o watpijaode an·ching sabarangde ma·sijawachimmo aro sandina bilongen neng·genchim. Uni gimin je manderang indake share ka·a dingtang dingtang group-rango uamangko an·ching mitelna gita kusi ong·a. Maina bisoni share ka·achi, an·ching dingtang dingtang group-rangchi share ka·achi ia mandeko man·pilna gita man·aha. Uni gimin an·chingna bilongen kusi ong·ani an·chingni A·chik a·songna. Mikkangchi, jedakode an·ching mikkangchi ia indakgipa obostarango an·ching social media-ni through ba dingtang dingtang dakgipa kamrangchi kam ka·na re·ange branga chotchangao ga·akoba an·ching ia indake dakchina an·ching mikrakna ba simsakna an·ching. Uni gimin ia video-ko nisoenggipa sakantikon gisik ka·tong gimikchi mitelna gita kusi ong·bea. Aro ia mandeko man·eming an·chingna bilongen kusini. Man·jagenchimode nokdangna, uamangni nokdangna bilongen dukni ong·genchim. Indiba da·alo ua mande branggipako man·pile ua nokni mandena, ua nokni manderangna kusin baksa an·chingnaba kusini. Indimanade sakantikon mitela.